Hah? Putih. Iya, udah putih makanya. Ayo udah lah, jangan banyak ngomong. Lawan aja langsung. Bang, bang, dia kesel kagak dikasih duit, bang. Ya. Ya bener ya? Lu gak usah takut. Beliau itu jawara Bekasi. Kalau jawara Bekasi itu punya kartu sehat. Jadi langsung apa? Saya kalau jawara Bekasi punya kartu sehat. Jadi lu hari ini biar bonyok juga gampang ke UGD. Gratis. Jadi kita nyari duit. Kalau perlu bonyok. Berangkat. Mana nih, Bang? Wow. Oh, wow, wow, wow. Kartunya hitam. Gua nggak mau pas bocah. Golek. Golok. Lu kupas gua jadi. Kupas. Siangin, siangin. Awas. Ajar. Awas, bro. Kagak begini, bila dikasih duit apa lu ke sana? Kalau emang sebangsa lu yuk lo. Bang, bagaimana nih bang? Apa juragan ayam udah boleh masuk nih bang? Bang, masih ada satu lagi Ya jagoan. boleh bang. Mana lagi bang? Mau rame-rame belalang kupu-kupu tepuk tangan biar rame nih jagoan saya. Wah. Ayo. Hindar jago dah. Ayo. Eh, bang. Bang. Eh, bang. Ini jangan seberani-beraninya, kalau berani mah. Wah, oke. Semangat. Eh,